صباح الخير شباب وصبايا. بدي حل بهال lecture exercise 6، بس في هيك proposition صغيرة about regular elements نسيت احكي عنها بال course، رح مرقها هلا ك exercise. Okay، شو بتقول هيدي ال proposition؟ بتقول إذا أخذت ال E star هو monoid، يعني ال star associative وعندها neutral element، فإذا let E star be a monoid neutral element حسميها مثل كل مرة E، ورح آخذ element A. إذا ال A كان left invertible يعني ال A left regular، إذا ال A right invertible right regular. فإذا إذا ال A invertible شو بيصير؟ regular، لأنه invertible يعني left to right invertible، فإذا left to right regular and so we are regular. Let A belong to E, show that 1 A left invertible implies A is left regular, 2 A is right invertible implies A is right regular, 3 A is invertible implies A is regular. Okay، أنا بس رح حل part 1، باقيين أكيد بتعرفوا تحلوهم. Okay، so عندي given ال A is left invertible required to prove that A is left regular. خليني أحط ال given قدامي مثل ما اتفقنا، ال given والهدف قدامي. أكيد إذا بقدر أربط ال given أو الهدف اللي بدي أوصل له بال given بقدر أحل. Okay، فإذا عندي given A is left invertible. شو يعني A is left invertible؟ سمينا ال E هي ال neutral element، يعني there exists E sorry there exists B in E such that وين بحط ال A على ال right، ال B على ال left، B star A is equal to E. Required to prove ال A is left regular. شو بتقول ال definition لل left regular؟ A is said to be left regular if whenever إذا A star X equal A star Y then X is equal to Y. Okay؟ فإذا إذا عندي ال equality A star X equal A star Y we get X equal to Y. So لبرهن إنها left regular بيجي بقول let X Y belong to E such that A star X equal A star Y. بتقول كيف أنت عم تحطي ال condition؟ ما هو ال definition هيك، إذا عندي A star X بتساوي A star Y لازم ال X تطلع بتساوي ال Y. So لبرهن إنه ال A محقق ال condition باخذ two elements بال E X و Y such that A star X equal A star Y required to prove X is equal to Y. Okay؟ بدي استفيد من ال given لأوصل إنه X بتساوي Y. أنا شو عندي؟ عندي A star X بتساوي A star Y. كيف بدي أوصل إنه X equal Y؟ فكروا معي، وقفوا الفيديو وفكروا كيف بدي استفيد إنه B star A بتساوي E. بتقولوا لي بما إنه هودي two elements are equal، إذا عندي ألفا بتساوي بيتا أكيد B star alpha بتساوي B star beta، مش هيك؟ فإذا قبل ما يطفي الكمبيوتر، فإذا رح آخذ B star وين؟ على ال left. هلا بتشوفوا ليش أخذته على ال left. A star X on both sides B star A star Y. في كتير هلا عم يقولوا ليش ما أخذت A star X star B؟ ما بستفيد. أنا بدي استخدم ال associativity، بما إنه star associative هيدي صارت B star A star X، okay؟ B star A star Y، هيدي E وهيدي E. E star X شو بتساوي؟ X، و E star Y بتساوي Y. لو حاطة ال B على ال right كان طلع عندي X star B ما بعرف شو بتساوي، Y star B ما بعرف شو بتساوي، فحطيت على ال left. Okay، بنفس الطريقة بتقدروا تبرهنوا right invertible implies right regular، و part 3 بتطلع تحصيل حاصل. Okay، خلونا نروح على exercise 6. شو عم بيقلنا ب exercise 6؟ Okay، هلا نشوف. كان لازم افتح عليها قبل. Let star be a binary. equation defined on Z. فإذا ال E هون هي Z معرفة عليها binary operation psi such that شو ما باخد x و y بال Z، x star y هي x plus y plus x bar. 2 star 3 هي 2 plus 3 plus 6. Okay، هيدا ال usual addition in Z، ال usual multiplication in Z. بنعرف نحن ال usual addition is associative commutative، نفس الشيء usual multiplication over Z over N over Q R C etc. Okay، ب part 1 عم بيقول لي show that Z star is commutative monoid. لبرهن commutative monoid، يمكن ما مرقت معي، مرق معنا ال monoid بس ما مرقت commutative monoid، مش هيك؟ أكيد عرفتوا كيف بدي برهن شو المقصود commutative، إنه بدي زيد condition star is commutative. لبرهن monoid لازم برهن star associative، مش هيك؟ Z has neutral element 4 star، وشو آخر شي لأقول عنه commutative monoid؟ Star is commutative. بس أكيد بنفضل نبرهن ال commutative قبل ال neutral element، لأنه إذا برهنتها commutative قبل بستفيد، بطل برهن left neutral element و right neutral element، بكفي برهن ال existence على side واحد. فعشان هيك رح بلش star associative، ارجع commutative، ارجع لاقي ال neutral element. Okay، فاذا ليش ال star associative يا جماعة؟ ليش associative؟ كيف نبرهن ال associativity؟ Let x y z belong to Z required to prove x star y star z هي بذاتها x star y star z. Okay, required to prove that these two expressions are equal of the same value. هات لنبلش x star y star z، رح سمي هيدي ألفا. شو بتساوي x star alpha؟ هي x plus alpha plus x alpha. فإذا x plus y star z plus x y star z. Okay، اللي هي x y star z هي y plus z plus y z plus x y plus z plus y z اللي هي x plus y plus z plus y z plus x y plus x z plus x y z. Okay، ما بدي انسى شو قلنا، بس ندور الكمبيوتر. Okay، قلنا انه ال addition وال multiplication are associative and commutative، يعني هون ال operation بيناتهم كلها addition، في شقلب مثل ما بدي، في اخذ ال parentheses مثل ما بدي. Okay، في محافظ على ال order لانه انا commutative كمان. نفس الشيء بالنسبه لل multiplication. هلا لاوصل لل equality في اخذ هيدي ال expression روح فكها لحالها واعمل comparison they are equal، او من هون اوصل ل x star y star z. هلا نشوف x star y star z لاوصل لها بدي x star y plus z plus z into x star y، يعني بدي x plus y plus xy. Okay، xy جبناها plus z، في z عندي لحالها هون، yes رح احطها هون. بيرجع بدي x star y into z حسب ال definition، سمولي هيدي بتا، بدي beta z، فاذا بدي وين بدي اجيبهم؟ هيدا هيدي x z وهيدي y z، رح اخذ z لبرا، بيطلع عندي x plus y plus، هون عندي x y z plus x y، هودي equal، they are the same. مثل ما شايفين شقلبت، حركت ال parentheses مثل ما بدي، لأنه ال addition وال multiplication are associative and commutative. يعني هون كان عندي x y z، أو مثلا x y x y، كان في شقلب ال multiplication ما شقلبت. Okay، فإذا هي شو بتصير؟ هيدي هي x star y plus z plus هون x star y into z اللي هي x star y star z. Okay، هيدي ال associative. هلا بدي برهن ال commutative. بدنا نبرهن ال commutative قبل ال neutral أنا لوفر شغل على حالي. okay، ولا اسهل من هيك. كيف نبرهن star commutative؟ كيف يا جماعة نبرهن star commutative؟ Let x y belong to z required to prove x star y is equal to y star x. okay، فإذا let x y belong to z required to prove x star y is equal to y star x. هلا نشوف x star y هي مين؟ هي x plus y plus xy، بس نحن بنعرف انه ال addition وال multiplication هي 10 مرة بعيدة، هن associative و commutative، هن commutative فرح شقلب y plus x، وال multiplication commutative يعني هيدي y x، فاذا صرنا y star x. بدي هلا ال neutral element for star. شو كيف؟ يا على ال left يا على ال right، بروح على الخرطوش، بدي اشوف ال value لل e، بقول عندي x star e equal to x، هيدي equivalent انه x plus e plus e x او x e it is the same is equal to x، equivalent انه x into e plus 1 is equal to x. بس هذا الحكي صح for every x، يعني sorry راحت ال x is equal to 0، يعني for x equal to بيطلع عندي 2 into، لا sorry انا عندي mistake، sorry sorry sorry. فاذا هون x و x بتروح، شفتوا اللي بيستعجل شو بيصير فيه؟ e x plus 1 is equal to 0، بس هذا الحكي صح for every x in z. okay، يعني for x equal 1 2 e equal to 0، for x equal to 3 e equal to 0، for x equal radical 2 radical 2 plus 1 e equal to 0. So ال e شو لازم تساوي؟ e is equal to 0 أو 0 على x plus 1 whenever x is different from minus 1. So في من هون هذا الحكي ننقله من ال draft على ورقة الإجابة وقول thus e is equal to 0، أو في انسى وأجي لهون قول 0 star x شو بتساوي؟ 0 plus x plus 0x is equal to x for all x in z. هذا بيعني إنه ال 0 is left neutral element for star، وبما إنه star commutative 0 is a neutral element for star. okay، فإذا صرنا monoid و commutative commutative monoid. شو عم يسألنا ب part 2؟ ب part 2 عم بيقول لي شوف لي ال elements 1 و 3 invertible. أكيد بما إنه commutative left invertible right invertible ببطل إلها قيمة، it is the same. okay، بدي اشوف ال 1 invertible. بنروح نجي بنقول إذا هي invertible by definition، هذا بيعني إنه بقدر لاقي element x such that 1 star x equals 0 لل neutral element، يعني 1 plus x plus 1 times x is equal to 0، يعني 1 plus 2x is equal to 0، يعني ال x is equal to minus half. لقينا ال x بننبسط إنه it is invertible، بس stop، نحن وين؟ نحن بال Z. إذا ال 1 invertible يعني عندها inverse بال Z، هيدي ال x منا موجودة بال Z، so ما بقدر لاقي inverse. بس كيف برتب حكي؟ كيف بنرتب ال proof؟ شو بنقول؟ فكروا معي شوي. بنقول suppose 1 is invertible for star، يعني there exists x in Z such that 1 star x is equal to 0، يعني there exists x in Z such that 1 plus x plus x is equal to 0، لأنه 1 times x يعني ال x equal minus half, a contradiction to my supposition. افترضتها invertible يعني ال x موجودة بال Z، بس ال x بتطلع minus half. شو هالحكي هيدا؟ ما في عندي minus half بال Z، Z هي set of integers. Thus my supposition is not true, 1 is not invertible. هلا ال 3 بنفس الطريقة ما رح اكتبها. 3 star x equal to 0 يعني 1 3 plus x plus 3x يعني 3 plus 4x is equal to 0، يعني ال x equal minus 3 over 4، منا بال Z، a contradiction، فإذا ال 3 منا invertible. okay، شو عم بيقول لي هلا ب part 3؟ عم بيقول لي does Z star have invertible elements؟ نجي بنقول في كتار هيك بيفكروا، بيقولوا هات لنشوف مين ال invertible elements. لنفترض ال x invertible، يعني بقدر الاقي y such that x star y equal to 0، يعني x plus y plus xy is equal to 0. أنا عمين بدي طلع؟ بدي طلع على ال y، يعني x plus y into x plus 1 is equal to 0، يعني ال y تطلع هي minus x على x plus 1.